Halo semuanya, jumpa lagi dengan kereta Bijems. Lihat teman-teman, kereta Bijems sedang sibuk membawa gerbong berwarna merah. Dan lihat di sana, wow, sudah ada kereta berwarna biru. Kereta apakah itu? Kita tunggu di sini. Wadidaw, ternyata ini adalah kereta Thomas teman-teman. Kereta Thomas sedang membawa gerbong Emil. Wow, lihat dia melewati terowongan. Widih, keren kan teman-teman? Wah, teman-teman, lihat nih, di sini juga ada Minions. Keren banget, lucu sekali teman-teman. Wah, nanti kakak akan bawa Minions ini dengan kereta. Lihat keretanya sudah datang. Ayo teman-teman, kita harus segera bersiap-siap untuk menaikkan Minion ini. Dan wah, lihat, berhasil. Yippee. Oh no, lihat teman-teman, minionnya terjatuh dan membuat gerbongnya jadi anjlok. Tapi tenang, sudah kakak betulkan. Dan kita coba evakuasi minion di mana ya teman-teman? Di sini saja ya. Oke. Sekarang ayo teman-teman, kakak akan ajak kalian ke danau dinosaurus. Kita akan melihat danau dan juga kereta-kereta. Wow, lihat ini kereta Thomasnya teman-teman. Wadidaw, mantul. Lihat, cakep banget ya kereta-keretanya. Sekarang ayo ikuti kakak teman-teman. Kakak akan membawa kalian ke sini. Tada! Lihat teman-teman, di sini ada danau besar banget. Isinya adalah para dinosaurus yang sedang mandi. Wadidaw. Wah, lihat, ada kereta lagi teman-teman. Wow, ayo kita lihat teman-teman, kereta apa itu? Wow, ternyata ini adalah kereta Edward. Wadidaw. Oh no, teman-teman, gawat. Di sini kereta Edward menabrak King Dora. Wow, lihat, kereta Bijems jadi nggak bisa jalan. Waduh teman-teman, kita harus membantunya. Wah, kita bawa King Dora ke dalam danau saja teman-teman. Kita lepaskan. 1, 2, 3. Lihat teman-teman. Sekarang ayo kita betulkan kereta Edwardnya. Kita cek kereta Bijemsnya dan juga gerbongnya aman teman-teman. Dan ayo kita hitung bersama-sama. 1, 2, 3. Let's go. Wow, keretanya sudah jalan. Hore. Oh no, teman-teman, lihat kereta Edwardnya anjlok. Nah, lihat, sekarang sudah betul lagi deh. Yippee. Wow, teman-teman, lihat, di sini ada mobil keren banget. Ini adalah mobil balap teman-teman. Wow, mantul. Nomor 95. Nanti kita jalan-jalan menggunakan mobil ini. Wah, lihat nih, kereta Thomas juga masih sibuk mengantarkan gerbong batu baranya. Wadidaw. Sekarang ayo teman-teman, kita cek keretanya yang di sana. Wow, lihat itu kereta Edward jalan sendirian teman-teman.